Abbiamo un sogno nel cuore, Napoli torna campione Sì, sì A casa, a casa, a casa Due a uno e a casa Gasperini, olè Uomo di merda, olè E la dea, olè Se la prende, olè Nene, nel cu Gasperini, uomo Gasperini, uomo Gasperino, uomo di merda Mamma mia, che goduria Che goduria, ragazzi Che goduria Via, dovevano uscire fuori, ste merda Ste merda, perché già hanno avuto troppo culo Già hanno avuto troppo culo Non mi interessa Come godono, come godono i minuti di recupero Bello, in faccia a Gasperini Due a uno Vincevate uno a zero Con un rimpallo Proprio fortunoso Al massimo, al cento per cento Per carità, bellissimo gol di Pasalic Stavate sudando Trattenendo la partita così Sì, sul uno a zero E poi E poi E poi E poi L'Atalanta se la prende in quel posto E Gasperini se la prende nel cu Continuate voi Che bello, ragazzi Che bello Nei minuti di recupero Il Paris Saint Germain La ribalta La ribalta La ribalta Bergamasco La ribalta Gasperini Gasperini Tie Gasperini Tie Prendilo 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 nel cu Oh Gasperini Prendilo nel cu Prendilo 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 nel cu Oh Gasperini Prendilo nel cu Grande PSG Grande Grande PSG Che siamo anche gemellati Godo Godo Nei minuti finali Che bello In faccia a Gasperini Quell'uomo di merda Godo E adesso ci vuole una bella musichetta A tra poco ragazzoli A tra poco Amici napoletani Amici della corte Contro La merda di Gasperini E contro Bergamo Adesso Sfoghiamoci con questo bel coro Della gratinata nord Del Genoa Ragazzoli sentite bene Sentite bene Ascoltate Ascoltate E' per te Bergamasco E' per te Fuori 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 anche tu Fuori anche tu Aspetta Bergamasco Pezzo di merda Bergamasco Pezzo di merda Bergamasco Pezzo di merda Che bello Che bello Che bello Farvelo sentire Che bello Un'altra volta Un'altra volta Un'altra volta Bergamasco Pezzo di merda Bergamasco Pezzo di merda Che bello Che bello E adesso facciamo Un balletto finale Per chiudere il video Ragazzi Un balletto finale A tra poco A tra poco Sulle mani Sulle mani Sulle mani Per il Bergamasco E per Gasperini E l'Atalanta Di Gasperini E è uscita fuori Dalla Champions E ve la prendete Nero Ne è E del retale Perché tu sei Sei sempre stato Un'altra volta Innamorata Balla da biglia In the park E che in Cosa Dalla Bergamasco Vai A casa Ciao ragazzi Iscrivetevi al canale Atalanta Merda Sempre E Gasperini Merda Sempre Fuori Ragazzi Un bacione Vai Iscrivetevi Commentate E condividete Ciao Bergamasco Ciao Bergamasco Ciao Gasperini